Wah, kena lawan aku. Wah, aku mati. Oh, dari kandang ipang pertiwi tadi. Wah, wah, tejo payu hasil. Lintang terang kandang katakan. Anak Surya Chandra. Oh, Silian pelaku Prajapati. Tumuju di kandang kayangan tadi. Oh, angin kaki kanan lelawan. Oh, Pandu Sasung Kerja, Sila Sang Hyang Pamuteran Cakra. Ampun, Nanda Parwati, kamar kayang adalah. Hei, kalau sira yang bolahmu bola cepet. Wano mai kunang dalem. Ngadanana nyameng padu. Wacekane jin setan dewe bakal kali. Paling kekito manusa wiwuda duwe. Ana muah, loro, telu, sanga, dasa, welas. Wah, tak wah, ruang sanak kesedai. Loh, endah petuah ketejanya. Oh, situ kereta raja ngaruni anak jagat kabeh. Oh, ampun, tahu berat pemerintah sini. Loh, endah petuah ketejanya. Oh, situ berat. Oh, raja ngaruni anak jagat. maring pascima. Luh kita, watuaken tejané. Oh, panuwun sasung kerja lugraha. Mara wonten ing Pandang Cakra. Sang Hyang Wisnu maring hutan. Luh kita kudu aketejané. Ora sida wonten rahayu. Ora wonten ing Pandang Cakra. Ira Sang Hyang Siwa maring mati. Siwa melek mangké. Ira Sang Hyang Siwa ngalaman perang peperajepan. Wah, karakate jantung mancuane. Weh, perayu weh. Anugraha nawan sang rasa kanang lelawan. Sing anak kuat malah kena Sang Hyang Dewangkari.